Әлеге көндә дөньяла 40 000 төрле эшмәкәрлек итәпләнелә. Сәнәгатьтә һәм төҙөлештә генә 3000 һөнәр бар. Шул сама һөнәрләр араһында нисек итеп күңелгә яткан һайлап алырга һуң? Нисек? Гөш килеп фото төшүсе 11-нчеләр алдында әллә күпме һорау тора. Етмәһә, бердәм дәүләт имтихандары хакында ла оноторга ярамай. Әммә истәлеккә фото төшү, 11 ел бергә укыган классташтар менән дөйем альбом бик тә кәрәкле сара дип иҫәпләй ҡыҙҙар-егеттәр. Классыбыҙ менән бөгөн фото төшөргә йыйылдык, көне буйына әҙерләндек. Уҡытыусылар менән бөтәбеҙ бергә. Әле һөнәремде һайлап бөтмәнем. Әммә үҙемде тормошта табырмын тип ниәтләнәм. Химия дәрестәрен һағынасаҡмын тип уйлайым. Уҡытыусыны беҙ бик яратабыҙ Зөлфиә Ташпулатовнаны һәм уны һағынып тағын мәктәпкә килеп йөрөрмөн тип уйлайым. Баш ҡаланың Фатима Мостафина исемендәге 20-нсе Башҡорт ҡала гимназияһының 11-нсе класс уҡыусылары фотосессияға класс етәкселәрен, башҡа фән уҡытыусыларын да саҡырырға онотмаған. Һәр фәндән уҡыусыларҙың яратҡан уҡытыусыһы ла бар. Бөгөн беҙҙә фотосессия бара. Ул мәктәп миңә икенсе өй кеүек инде. Мәктәпте уҡып бөтһәм дә ныҡ итеп һағынасаҡмын, әлбиттә. Алгебра дәресе, алгебра, геометрия, физика, биология, бөтә дәрестәрҙә ҡыҙыҡ булды. Киләсәк һөнәремде әлегә һайламағанмын. Халыҡта шундай әйтем бар: һөнәрленең тамағы туҡ. Әле мәктәптә уҡыһағыҙ да, фотосессия тип мәш килеп йөрөһәгеҙ дә, берҙәм дәүләт имтиханы тураһында онотмағыҙ. Рәзилә Салауатова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.